Hace unas horas, 1:15 de la mañana. Shadow, vas llegando y no dejas dormir. No es mi culpa. Ay, Sonic, tus quejas hacen más escándalo que la tos de Shadow. Sí, tienes razón. Una hora después. Mentira, ya pasaron 3:45 de la mañana. ¡Hijo de tu esmeralda madre! Nah, olvida lo que dijo Tails. ¿Y cómo es que Knuckles puede dormir bien? ¿Y si bebes un poco de agua, Shadow? Ya lo hice. ¡Ya me cansé! ¡Trágate mi almohada! ¡Cállate, Sonic!